Montaillot. C'était un grand gaillard de mine haute et fière. Dans son œil injecté luisait un feu sanglant. On vantait ses exploits, son audace guerrière. Les tribus d'alentour n'en parlaient qu'en tremblant. Sa peau disparaissait sous un bleu tatouage, arabesque fantasque aux plis capricieux, dont chaque trait parlait d'un acte de courage ou d'un ennemi mort sous son bras glorieux. Nul ne lançait si loin la terrible sagaie, qu'au moment du combat l'on frotte de poison. Nul ne faisait voler si fort sous la pagaie la pirogue légère au lointain horizon. Ajoutons qu'il était seigneur de haut lignage, cousin et favori du roi de la tribu. Un vieux gredin perclus, sinistre, anthropophage, de lèpre, tout de vie et de meurtre fourbu. Il était Montaillot. J'avais pris l'habitude de l'amener courir avec moi dans les bois. Et quand la marche était ou trop longue ou trop rude, sur son dos ou son cou je montais à mon choix. Quand midi calcinait la plage de sa flamme, dans sa cage j'allais m'étendre sans façon. Il me laissait son lit, sa natte et sa femme, et s'en allait dormir à l'ombre d'un buisson. Il venait le matin à bord de mon navire, m'apporter du poisson, du laitage et du fruit, et je le renvoyais heureux jusqu'au délire, pour un peu de tabac, de poudre ou de biscuits. Il bondissait, rempli d'une joie enfantine. Quand nos clairons sonnaient, le fauve branle-bas. Il buvait mon alcool et ma térébenthine. Il avait le gosier de fer comme les bras. Il n'avait peur de rien, excepté des fantômes, qui par les nuits sans lunaire sous les palmiers, et du vent de minuit qui grince sur les chaumes, ainsi qu'un frôlement d'esprit ou de sorcier. Il me fallut partir pour une île prochaine. C'était pour secourir un vaisseau naufragé. De retour dans la baie, au bout d'une semaine, je cherchais Montaillot. Le roi l'avait mangé. Le grand prêtre avait dit au roi, « Si la vieillesse, et si le mal rongeur courbe ton noble front, repais-toi d'un guerrier, sa vigueur, sa souplesse, son âme vaillante en ton corps passeront. Et pour s'incorporer sa jeunesse et sa force, pour rafraîchir un sang par la lampe épaissie, le roi l'avait mangé sur un grand plat d'écorce, pimenté bien à point, de patates farcies.